bvuhˬ jaˇ le. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui gaˬ la leh teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve awˬ hk'oˆ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ miˇ pa htaˇ bon lawˬ ve sheh k'ai laˇ ve ngaˬ hui hpu aꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ venˇ paˍ jiˬ beˬ le leh, ngaˬ hui aˉ hk'aw lo chehˇ hk'aˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ mawˬ hpehꞈ tuˬ ve awˬ ha hpawˇ cawˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve shaˍ ma Fehˉ liꞈ leh awˬ chawˇ mawˇ liꞈ htaꞈ k'awꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. A naˬ a gawˬ htaꞈ pa taw leh, chehˇ ve cawˬ ve, te ve dawˇ ve, taˇ heꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ pa k'ai jaˇ ve yoˬ le. A naˬ chi mehˆ ve puiˉ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ ve cawˬ ve, te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, chi hk'e te pa k'ai tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ kaꞈ dawˇ mawˬ chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o hk'e leh a naˬ chi mehˆ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve pa taw, yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ ve, ponˬ laˬ taˍ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hiˇ yuˬ taˍ peuˬ le. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui hiˇ yuˬ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ cawˇ ve hk'aˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a ve Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ ve leh, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve Hkriꞈ yaˇ chi ve chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve htaꞈ te ve Hkriꞈ yaˇ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi awˬ shu awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ piˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ leh yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh leh yawˇ htaꞈ a yeˇ te aꞈ Yeˍsuˆ maˇ k'oˆ le, yawˇ laˬ ve chi yawˇ ve a shaꞈ nawˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo taˇ laˇ ve, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve chi naˬ ve gawˬ ve chaw na-e la ve, meuꞈ ve kaˆ ve chaw g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ pon Yeˍsuˆ yawˇ laˬ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ yoˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve maˇ heˆ. Shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve ceˇ. Oˇ hk'e law k'o hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve leh, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mehˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ la ve Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mehˆ k'o G'uiˬsha teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ la ve Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Chi ve chi awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ peuˬ. Chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh ca k'awꞈ hiˇ yuˬ la gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ngaˬ hui g'aw teh taˍ ve chi htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw kawˆ kuiˬ naˬ ve gawˬ ve awˬ kaˍ awˬ liˇ lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ yuˬ poˬ laˇ chehˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ kaꞈ teˇ ti teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve law k'o kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve dawˇ law kuiˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ nawˬ hpeuꞈ maw piˇ leh nawˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'ehꞈ yonˍ ve k'awꞈ uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ a hkaw-anˬ g'a ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve nyi ma heh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ leh, naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a leh, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh hk'aˬ kaˬ lo k'ai kaꞈ shu Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh mawˬ tuˬ ve chi yaꞈ sheh k'oˆ laˬ ve awˬ ceuˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve law k'o, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ chi hpaˇ Hkriꞈ yaˇ law tehꞈ shiˍ ve le. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e le, hpu nyiˇ chi baꞈ ve k'oˆ ve chi, Htaiˇ hpu kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve hpu kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ kaˬ lo teˇ hk'aˇ ca ce teh, hk'aˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ ca ce teh kaꞈ, awˬ chi ve chi, oˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ chi ve teˇ mvuhˇmiˬ ve hpu nyiˇ chi baꞈ law tehꞈ k'oˆ ve le. K'oˆ maˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Chi aˬ htoꞈ ma lehˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, mawˬ a k'o teˇ g'aˇ le le awˬ chi ve hpu law k'oˆ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yaꞈ sheh ngaˬ hui k'oˆ hk'e le taˇ heꞈ shehˆ awˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ gaˇ ve pa taw leh, kanˉ mawˬ htawꞈ kanˉ yehˇ chehˇ ve htaꞈ awˬ hiˆ teˇ hpaˍ nehˉ tiˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ te tawˆ la ve taˇ heꞈ nyi nyi law k'o, Hkriꞈ yaˇ haꞈ maˇ shiˍ, lawˇ kiˍ yaˇ maˇ peu ve awˬ ceuˬ cawˬ puiˉ ve chi pa taw leh, awˬ hiˆ oˇ hk'e ca nehˉ leh Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, yaꞈ sheh ngaˬ hui k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ shu mawˬ shu shiˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ caˉ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ ve chi awˬ hk'aˬ leh, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le, aˬ htoꞈ ma kanˉ piˇ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ ca nyi laˇ shaˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Miˬguiˬ k'oˆ chehˇ ve awˬ kanˉ te leh awˬ hpu ca, maˇ heˆ kaꞈ kanˉ te leh awˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ca leh ca k'awꞈ hk'e leh awˬ, miˇ yaˇ hu aˉ k'awꞈ hk'e leh suh ve yoˬ, peu eˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ chaw hk'oˆ lo chehˇ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve kanˉ cawˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a law k'o, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le ceh ngaˬ hui te g'a te hpehꞈ te k'ai g'a la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ ka naˉ 1 maˬ htaꞈ nyi nyi law k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Nawˬ mawˇ la leh nawˬ haˍ ve awˬ nyi gaˬ la leh nawˬ suh la paˇ neˇ ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ laˇ law k'o hk'e leh, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a yiˇ te tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hpanˍ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tehꞈ k'oˆ a ve. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ca k'oˆ maˇ g'a, ca g'awˬ maˇ g'a leh teˇ g'aˇ kaꞈ ca tawˍ maˇ g'a ve chaw, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve mawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpanˍ ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca leh chi hk'e te tawˆ la ve, oˇ hk'e te tawˆ la ve, chi hk'e hpehꞈ la ve, oˇ hk'e hpehꞈ la ve, chi hk'e te leh oˇ hk'e tawˆ la ve k'oˆ leh, na g'a tuˬ awˬ pon ca k'oˆ laˇ ve peh jaˇ le. Cuˇ yiˍ hpawˇ naˉ วิทยาศาสตร์ hpawˇ ca k'oˆ laˇ ve peh jaˇ. Chi hk'e hpehꞈ la ve, oˇ hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ leh ca k'oˆ ve awˬ ceuˬ peh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hk'a k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'e leh, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ ha awˬ ha hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ le, awˬ hinˉ awˬ hinˉ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ le, awˬ meunˍ awˬ meunˍ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ kaꞈ, oˇ yawˇ k'oˆ ve hk'e le teˇ ceuˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la laˇ mawˬ k'o, le chi htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ htaꞈ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ ve tawˇ hkawˇ ceh ca g'aꞈ ca leh chaw yaˇ maˍ chehˇ ve le k'oˆ maˇ g'a ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha hpanˍ ve tehꞈ yawˇ hui maˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, tawˇ hkawˇ oˇ ve hk'e teˇ hpaˍ ceh yawˇ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nga-e nga-e k'oˆ law k'o hk'e leh, chaw yaˇ awˬ mawꞈ htaꞈ hpehꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve le. Mawꞈ shaˍ te shaˍ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ peˬ pa laˇ leh awˬ leh meuˇ chaw hpehꞈ la ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve, chaw yaˇ chi chi hk'e te tawˆ la ve tehꞈ chi hk'e hk'awꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ mawꞈ chaw yaˇ hpehꞈ laˇ ve teˇ nyi te leh leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ mawꞈ laiˉ hkeh laiˉ hkeh chaw yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve maˇ mawˬ le. Hk'e k'o hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, mawꞈ ve awˬ suhˍ chaw yaˇ yuˬ keu maˇ g'a. Chaw yaˇ ve awˬ suhˍ Laˇ hoꞈ kaˇ laˇ hehˆ paˍ tawˍ kaw aˉ vaˬ kaꞈ cawˇ daꞈ laˇ k'o yuˬ keu g'a ve deˇ deˇ le. Yaꞈ hk'aˇ mawꞈ ve chaw yaˇ ca yuˬ keu maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ leh chaw yaˇ na g'a tuˬ awˬ pon hk'awꞈ piˇ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o, hpehꞈ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha hpanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha te hpanˍ ve chi G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha chi chaw yaˇ hpanˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpanˍ ve maˇ shuˍ daꞈ. Chaw yaˇ hpanˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpanˍ ve maˇ shuˍ daꞈ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ, te tuˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui k'oˆ daꞈ leh suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ a shaꞈ cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, to nuˇ to shaˆ leh chaw yaˇ ceh kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. G'aˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha hpanˍ ve chi, g'aˆ oˇ ve teˇ hkeh awˬ yehˇ hpehˇ tawˆ la laˇ leh yawˇ uiˍ la k'o, awˬ hpfuhˇ k'aˍ hpehꞈ la k'o, awˬ yanˇ gaˬ la k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ kuˬ ve k'o, hpuiˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, awˬ yehˇ paw la law k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o, hpuiˇ hk'e le yawˇ oˇ hk'e hpehꞈ ve le. Maˇ mawˬ jaw miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ jaw k'oˆ ve chi, hpuiˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˉ k'aˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, g'aˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, liꞈ hiˉ yehˬ teh ve maˇ mawˬ jaw k'oˆ ve, chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ ceh le. Chi ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˍ piˇ cawˇ neˬ te piˇ cawˇ neˬ dawˇ leh chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ to nuˇ to shaˆ kaꞈ hiˆ kuiˬ yehˬ, hiˆ kuiˬ awˬ ti teh piˇ ve cawˬ le. Hpuiˇ aꞈ maˍ ve, lehˉ ceuˬ lehˉ yaꞈ maˍ ve oˇ hk'e le ve cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ ca nyi nyi law k'o kaꞈ maˍ leh, nyi ma chaw yaˇ hk'e le ve hpehꞈ maˇ g'a. Ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpanˍ ve chi awˬ hk'e leh, oˇ hk'e ceh yawˇ htaꞈ hpanˍ ve pa taw, chaw yaˇ hk'e le yawˇ htaꞈ maˇ te hpanˍ ve htaꞈ pa taw leh, hk'e law k'o, hpuiˇ k'oˆ ve teˇ hkeh chi yawˇ paw la law k'o hk'e leh hpuiˇ hk'e ceh yawˇ hpehꞈ leh suh htaˇ hk'a gaˬ hpuiˇ hk'e ceh hpehꞈ ve. G'aˆ k'oˆ ve teˇ hkeh law k'o hk'e leh yawˇ g'aˆ hpehꞈ ve law k'o, yawˇ paw la leh uiˍ la leh yawˇ hpfuhˇ k'aˍ hpehꞈ ve law k'o k'o, naˍ tzuhˇ tawˆ la leh awˬ mvuh nyiˉ shawˍ te laˇ law k'o, k'awꞈ tehˉ neh ehˍ k'oˆ leh kuˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ maˇ maˍ. Oˇ, yaˇ gaˬ la k'o haˆ kuˬ lo, haˆ kuˬ lo, nawˬ g'aˆ, nawˬ g'aˆ hpehꞈ ve leh haˆ kuˬ lo k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ maˇ maˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ yaˇ gaˬ la k'o yawˇ kuˬ ve k'o, leh G'uiˬsha hpanˍ ve aˉ ceˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi sheˍ. Aˉ ceˬ k'oˆ ve chi yawˇ uiˍ la laˇ k'o, awˬ ma peuˬ yawˇ taˆ caˍ taˆ caˍ piˇ leh yawˇ uiˍ la laˇ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve ngaˆ ehˉ faˆ ehˉ teˇ hpaˍ yawˇ k'awꞈ cheꞈ caˇ k'ai tuˬ ve cawˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ te k'ai ve k'o, liꞈ henˇ yehˬ oˇ ngaˬ awˬ hk'e leh อนุบาล ca henˇ shaˍ, ป.1 มัธยม ca henˇ shaˍ, ประถม ca henˇ shaˍ, มัธยม ca henˇ shaˍ, คอลเลจ ca henˇ shaˍ, oˇ hk'e te htaˇ ngaˆ faˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te cheꞈ caˇ tuˬ ve ngaˬ ca henˇ shaˍ k'oˆ leh, to nuˇ to shaˆ awˬ hk'aw chi hk'e maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ oˇ hk'e ceh hpanˍ piˇ ve pa taw leh oˇ hk'e ceh hpehꞈ ve. Oˇ ve chi G'uiˬsha to nuˇ to shaˆ hpanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ G'uiˬsha hpanˍ ve chi to nuˇ to shaˆ maˇ shuˍ. Chaw yaˇ chi paw la laˇ k'o, le, paw la laˇ k'o, teˇ pawˆ tiˉ uiˍ la laˇ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ puiˉ leh cheuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve tawˆ la tuˬ ve chi chaw yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. G'uiˬsha chi hk'e maˇ te hpanˍ. Chaw yaˇ chi g'a henˇ ve le, chaw yaˇ chi g'a henˇ ve, g'a maˍ piˇ ve, oˇ hk'e te htaˇ k'o, chaw yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma te cawˇ kaꞈ yawˇ te puiˉ la ve. Chaw yaˇ chi to nuˇ to shaˆ maˇ shuˍ peu daꞈ ve le. Leh chaw yaˇ awˬ hk'aw leuˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ kaꞈ G'uiˬsha chi chaw yaˇ awˬ hk'aw piˇ a ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu to nuˇ to shaˆ hk'e le meh, hpuiˇ k'oˆ ve chi shaˍ mvuhꞈ k'o maˇ hkuꞈ gaˇ k'oˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o te maˇ g'a, shaˍ mvuhꞈ k'o yawˇ g'a hkuꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi shaˍ mvuhꞈ k'o maˇ caˇ gaˇ, awˬ shaˍ nyiˇ ceh caˇ gaˇ k'oˆ kaꞈ yawˇ leuˆ hpehꞈ ve, yawˇ leuˆ g'a ve le. G'uiˬsha hpanˍ ve chi maˇ shuˍ daꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha chi chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve to nuˇ to shaˆ hk'e le maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve chi puiˉ la hpehꞈ la tuˬ awˬ pon g'a henˇ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ huiˉ ma yaˇ ehˉ law k'o hk'e leh, paw la laˇ k'o hk'e leh, awˬ pa awˬ e geh g'a henˇ k'ai ve le. Awˬ pa awˬ e geh g'a chehˇ leh awˬ pa awˬ e geh uiˍ la leh awˬ pa awˬ e g'a henˇ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ to nuˇ to shaˆ nawˬ ngaˬ hui ca nyi nyi sheˍ. Ngaˬ e ngaˬ e k'oˆ law k'o ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve saˍ laˇ hk'a diˆ ca nyi kaꞈ mawˬ chehˇ ve, mawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw chehˇ ve taoˍ k'uˉ aꞈ ca nyi nyi le. Yawˇ yaˇ gaˬ laˇ k'o, pehˬ shaˉ tawˆ la leh shehˇ shiˍ pehˍ awˬ u ca u fiˉ ve. Awˬ u ca u fiˉ k'o awˬ ma peuˬ chi laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw k'awꞈ e ve. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw k'awꞈ e laˇ k'o, awˬ yehˇ ve chi, awˬ u ve chi, awˬ yaˇ gaˬ leh awˬ yehˇ hpehˇ laˇ law k'o, awˬ yehˇ ve chi shehˇ shiˍ hk'aw bvuhˇ tawˆ la k'o hk'e leh, nawˬ hk'aw hk'oˆ maˇ gaˇ taˆ e k'oˆ ve. Teˇ pawˆ tiˉ shehˇ shiˍ hk'aw bvuhˇ tawˆ la laˇ k'o hk'e leh, peˇ le tehˇ le te leh puiˉ hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ mvuhˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo e g'a tuˬ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ hpeˆ dawˇ leh te k'ai ve k'o, a shu teˇ g'aˇ ca maˍ piˇ le, nawˬ paw tawˆ la laˇ k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw g'a g'uiˇ k'ai mehˍ, hk'aw hk'oˆ g'uiˇ tehˆ mehˍ, a shu ca maˍ piˇ maˇ maˍ piˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha keu a ve awˬ ceuˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ ponˬ tuˬ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aꞈ ca leh yawˇ hk'aˇ yawˇ te k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi chi hk'e le maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma paw tawˆ la laˇ law k'o, awˬ e ve cuˉ a g'a dawˬ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ gaˆ toˇ k'ai leh hk'aˬ hk'e ca caˇ k'ai leh chi hk'e te maˇ g'a le. Awˬ e cuˉ a g'a dawˬ ve, shaˍ te k'o shaˍ uiˍ la k'o teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ awˬ e awˬ pa maˍ leh, awˬ leh meuˇ k'o liꞈ hiˉ yawˬ keu a leh shiˍ la ve awˬ ceuˬ htaˇ, na g'a la leh te hpehꞈ la ve, henˇ g'a la ve k'oˆ ve chi chaw yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha chi hk'e te keu a laˇ ve chi, chaw yaˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma kanˉ piˇ laˇ ve le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw taˍ ve cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ ka naˉ 13 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve dawˇ law kuiˬ leh, awˬ leh meuˇ yoˬ teˇ g'aˇ le g'a na peuˬ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ-oˆ tehꞈ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈ monˍ chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi hk'e law k'o, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve chi nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ a ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ ve law k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ te chehˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ ve. Miˬguiˬ chaw yaˇ te chehˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ k'ai chehˇ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Venˇbaˆ kaꞈ maˇ shiˍ le. G'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ pon awˬ pa taw leh, chaw hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ shiˍ, heˍ caˇ hk'awˇ caˇ naˆ caˇ k'ai ve, nyiˉ caˇ k'ai ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mawˬ chehˇ ve kaꞈ chi hk'e le yoˬ. Mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve htaꞈ nyi nyi le. Mvuhˇmiˬ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve a yiˇ maˇ te. Yawˇ hui shaˍ hteˇ teˇ hpaˍ, yawˇ hui chaw uiˍ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve a ceh yawˇ hui nyi leh te k'ai ve awˬ pa taw, mvuhˇmiˬ yaˇ hk'aˬ hk'e haꞈ g'awˇ ve yawˇ hui a yiˇ maˇ te ve hk'e le. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ chi hk'e le hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve, ngaˬ hui g'a henˇ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e g'a k'ai tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ tuˬ ve le tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ tuˬ ve nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ tuˬ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve. A ma pa taw leh awˬliˇtawˇhkawˇ g'a haꞈ shaˉ ve le. Ka naˉ ehˉ 14 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, nawˬ ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo suhˉ jehˬ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo suhˉ jehˬ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ ca hk'awˇ te ve shu maˇ mawˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ laˇ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jeˬ laˇ htaˇ gaˬ laˇ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te ve oˇ kaˬ lo hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la tuˬ yoˬ. Nawˬ te ve awˬ ceuˬ oˇ kaˬ lo tawˆ la tuˬ yoˬ. Leh nawˬ te ve g'aˇ hpfuhˇ ve nawˬ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve oˇ kaˬ lo. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a lo, laˇ awˬ hkawˇ k'oˆ hk'e le viꞈ caꞈ-oˬ le, a lo kehˬ maˇ k'oˆ tuˬ naˇ le. A lo viꞈ caꞈ-oˬ, a lo kehˬ maˇ k'oˆ tuˬ loˍ ve. Kehˬ k'oˆ laˇ ve chi g'aꞈ maˇ meh ve. A viꞈ caꞈ-oˬ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh chaw maˇ caˇ leh viꞈ caꞈ laˇ k'o hk'e leh peuˬ ve ve. Nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suh leh suhˉ jeˬ ve teˇ nyi gaˬ laˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha suhˉ jeˬ laˇ leh nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ te ve chi ve teˇ ceuˬ chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi nawˬ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, te maˇ g'a-oˬ k'oˆ gaˇ ve, nawˬ kehˇ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve, kehˇ maˇ taˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu ngaˬ hui g'aw tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ na leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw leh henˇ cawˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ hk'aˬ hk'e te teꞈ cawˇ ve le? G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ ve chi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e te chehˇ tcuh laˇ ve le? Yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mawˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ cawˇ caˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e te maˍ laˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi leh ngaˬ hui shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a chi hk'e k'oˆ laˇ ve law. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ hk'e awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'aw leh, Liꞈ hpu chi htaꞈ ngaˬ hui g'aw leh ngaˬ hui shiˍ k'o ngaˬ hui haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve tehꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve chi awˬ hk'aw leh, to nuˇ to shaˆ maˇ shuˍ ve htaꞈ pa taw g'a henˇ shiˍ tuˬ loˍ ve, g'a henˇ shiˍ leh hk'aˬ hk'e te tuˬ ve teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh g'a te k'ai tuˬ loˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aw leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ ma cawˇ caˇ leh nyi, hk'aˬ ma cawˇ caˇ leh g'aꞈ te g'aꞈ ca k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'e le maˇ heˆ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ piˇ laˇ ve kanˉ chi awˬ hk'aw hk'e le ve kanˉ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw kaˬ lo Laˇ hoꞈ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha kawˆ leh k'oˆ law le. G'uiˬsha kawˆ leh ceh k'oˆ ve law. Htaiˇ ve awˬ hk'aw lo k'o chi hk'e maˇ heˆ, จงยำเกรงพระเจ้า k'o, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan tehꞈ k'oˆ ve le htaiˇ hkawˇ k'o. Law k'o hk'e leh ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ G'uiˬsha hpanˍ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ tcuh laˇ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ kanˉ piˇ laˇ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve. Teˇ ceuˬ yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ haꞈ shaˉ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ shaˉ ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan tuˬ ve chi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ jaw k'ai tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai leh ngaˬ hui maˇ te ve law k'o, ka naˉ teˇ chi awˬ hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jeˬ ve teˇ nyi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ponˬ maˇ g'a mehˍ. Ngaˬ huiˉ ma te ve hk'aˇ suh ngaˬ huiˉ ma g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le ve chaw le G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw k'oˆ law k'o, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e le ve chaw le. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw chi hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le. Hk'aˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ a ve hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ ve chaw. Hk'aˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ ve chaw. Ngaˬ hui htehˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui htehˇ jawˇmawˇ cawˬ ve ngaˬ hui mawˬ le. Htehˇ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ laˇ law k'o hk'e leh, chaw htehˇ chaw hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Naˇ naˇ kaꞈ te maˇ hpehꞈ le, zuhꞈ muiˉ kaꞈ ju maˇ hpehꞈ, zuhꞈ muiˉ kaꞈ k'a maˇ hpehꞈ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ hpehꞈ, yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo hk'a yehˇ g'a chehˇ ve le. Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a yehˇ g'a chehˇ ve, jawˇmawˇ maˇ mawˬ laˇ kuiˬ k'o, jawˇmawˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ laˇ k'o, po htawˇ yawˇ dawˇ ve hk'e hk'a yehˇ te guiˇ k'ai ve le, paˇ g'uiˬ k'o hk'aˬ hk'e te k'ai gaˇ kaꞈ te k'ai, zuhꞈ baˬ gaˇ kaꞈ zuhꞈ baˬ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ htaˇ k'o te maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o jawˇmawˇ htaꞈ kawˆ ve, g'a yawˆ yan ve, g'a taˍ uiˍ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve chaw k'oˆ ve chi, htaiˇ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ htaiˇ yaˇ chehˇ ve hk'e le, htaiˇ mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ kaˬ lo teˇ hk'aˇ chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve chaw chi G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve ceˇ. Chaw paˇ awˬ paˇ hpfuhˆ nyi leh awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mawˬ law k'o, shu mawˇ kaꞈ maˇ mawˇ te k'ai ve le. Chaw paˇ awˬ paˇ hpfuhˆ nyi leh awˬ shehˍ hpaˇ maˇ awˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mawˬ law k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ g'a k'oˆ k'ai ve. Chaw paˇ awˬ paˇ hpfuhˆ nyi leh chaw maˇ chehˇ mawˬ law k'o, hk'e le Hkriꞈ yaˇ maˇ chehˇ mawˬ, bon yaˇ maˇ chehˇ mawˬ k'o, hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ te k'ai ve le. Bon yehˬ awˬ hk'aw chehˇ htaˇ ceh tiˉ ngaˬ hui bon yaˇ hpehꞈ ve. Bon yehˬ awˬ hk'aw tawˆ e laˇ k'o hk'e le, bon yaˇ maˇ heˆ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chaw, bon yehˬ awˬ hk'aw chehˇ ve k'o, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve k'o le. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui te ve. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ tawˆ e laˇ k'o, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te hk'aˇ k'ai ve naˍ maˇ mawˬ. Chi hk'e le ve le, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw maˇ heˆ ce. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw chi awˬ hk'aˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve hk'e le, te yaꞈ maˇ hpehꞈ, te yaꞈ k'o G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ, G'uiˬsha nyi ma maˇ sha mehˍ tehꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve chaw hk'e le, nyi ma hk'aw oˇ hk'e taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw hpehꞈ ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan ve k'oˆ law k'o, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve hk'aˬ kaˬ lo kaꞈ maˇ k'oˆ le. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve, mui leh bon lawˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le, hto la shaꞈ hkaˆ tawˆ la leh k'ai k'ai ve mehˍ le, nyi k'ai ve, a shu yawˇ te gaˇ hk'e le nyi k'ai ve, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ hk'aˬ hk'e maˍ chehˇ a yawˇ maˇ te-o. Hk'aˬ hk'e pyawˬ k'o chi hk'e te k'ai, hk'aˬ hk'e dawˇ k'o chi hk'e te k'ai chehˇ. Bon lawˬ la ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ leh chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te chehˇ law k'o, G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ, htehˇ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ leh, nawˬ htehˇ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ, nawˬ hto la shaꞈ ca k'ehˉ gu hk'e ca te nyi, teˇ hkui k'o cawˇ maˇ cawˇ k'o k'awꞈ maˇ tawˆ cheˇ laˇ k'o kaꞈ, teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ ve tuˬ ve le. Jawˇmawˇ nawˬ a miˇ chaˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ nawˬ suhˉ jeˬ laˇ k'o lehˬ, hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ nawˬ g'a hkanˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve k'oˆ law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve teˇ htaˇ yawˆ yan ve awˬ ceuˬ lehˬ, maˇ keunˍ ve awˬ ceuˬ geuꞈ maˇ te leh G'uiˬsha keunˍ ve taˍ uiˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te ve law k'o, oˇ ve lehˬ nawˬ ngaˬ hui ma G'uiˬsha yawˆ yan ve awˬ hoꞈ hpehꞈ ve ce. Chi pa taw G'uiˬsha yawˆ yan ve, kawˆ leh yawˆ yan ve chaw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve kanˉ. Ngaˬ hui G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e le ve k'awꞈ cawˬ sheˍ, hk'aˬ hk'e le k'awꞈ cawˬ sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve ce. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu chi awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, Liꞈ hpu chi awˬ hk'e leh kanˇ paˆ cawˬ ve tehꞈ chi hk'e shawˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ce. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha yawˆ yan ve chaw hpehꞈ ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˬ ve hk'aˬ nyiˇ chi hk'awꞈ gaˬ-oˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ na laˬ-oˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ nyiˇ pawˆ na laˬ-oˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ ma g'a henˇ-oˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ ma g'aw-oˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ma g'aw g'aw ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ma g'a henˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ma shiˍ ve hk'e le, ngaˬ hui ma meh te-oˬ laˇ. Maˇ te le. Awˬ yanˇ gaˬ k'o hk'e leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e le ca mui baˬ piˇ ve ceh, yawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ k'oˆ k'ai piˇ-oˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e te gaˇ-oˬ te ve, Liꞈ hpu k'oˆ shu g'aw k'oˆ la maˇ g'aw k'o hk'e k'ai leh ca g'aw baˬ piˇ-a. Te maˇ te ve ngaˬ cawˬ ve chi hk'e le ve a le. Taˇ ca k'oˆ, nawˬ kaꞈ nawˬ g'aw k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ te, ngaˬ taˇ ca k'oˆ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ a yiˇ te k'oˆ leh hk'e la ve. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw chi chi hk'e le meh. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo taˇ te k'oˆ laˇ k'o maˇ te ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw te, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve ha lehˬ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, a yiˇ yuˬ leh hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, g'a htaˇ hk'a gaˬ, hpehꞈ coˇ caˇ leh te ve. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw hpehꞈ ve ce. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ ma g'aw mawˬ le, ngaˬ hui bon hkawˇ hk'aˬ ma kaˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ma a shaꞈ ceh kaꞈ maˇ teꞈ ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ hk'aˆ yaˇ teˇ g'aˇ laˬ leh nawˬ htaꞈ iˉ kaˆ teˇ peuˬ nyiˉ taw-a k'oˆ ve chi, nawˬ maˇ te gaˇ k'o nawˬ maˇ te k'oˆ hpehꞈ ve le. Ngaˬ maˇ te gaˇ k'oˆ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ laˬ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma geh laˬ leh iˉ kaˆ teˇ peuˬ nyiˉ taw-a k'oˆ laˇ law k'o, maˇ te k'oˆ maˇ hpehꞈ, g'a te ve k'oˆ law k'o, jawˇmawˇ ve hkawˇ leh le, mvuhˇmiˬ yaˇ ve hkawˇ maˇ heˆ leh. Ngaˬ ngaˬ k'awꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ ve hk'e le yoˬ. Shu chaw pawˆ taˇ g'aꞈ k'ai k'oˆ k'o, nawˬ chaw pawˆ g'aꞈ k'ai ve. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ nawˬ maˇ te chaw pawˆ g'aꞈ laˬ leh k'o, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ g'aꞈ laˬ gaˇ hk'e ce yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ nawˬ g'aꞈ k'ai chehˇ kuiˬ g'uˇ suhˍ ca la caw huˉ a laˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Poˬ hto hk'e hk'aw oˉ k'oˍ k'awꞈ paˍ k'awꞈ ve kaꞈ vaiˇ jaˇ ve le. Awˬ lawn k'o hk'e leh, awˬ liˇ haꞈ shaˉ leh cawˇ maˇ cawˇ ve nyi paˍ oˇ g'uˇ suhˍ chehˇ a laˇ ve pa taw leh, oˇ ve leh taˇ k'ai k'oˆ laˇ law k'o, hk'a chehˇ a laˇ k'o hk'e leh nawˬ k'ai maˇ haˆ ve hk'e le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi, nawˬ กฎหมายจราจร mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ ve awˬ liˇ a maˇ cawˇ cawˇ te chehˇ ve htaꞈ, awˬ liˇ a nyi haꞈ shaˉ paˍ mawˬ laˇ leh, oˇ chi awˬ chi hk'e le maˇ cawˇ law mehˍ k'oˆ leh nawˬ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve hk'e le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a chi ngaˬ huiˉ ma a yiˇ te tuˬ chi hk'e le ve a yiˇ uiˍ ve ce. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha yawˆ yan ve chaw hpehꞈ ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, G'uiˬsha yawˆ yan ve chaw k'oˆ ve chi, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ ve nyi ma hk'aw oˇ hk'e taˍ ve chaw, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ te ve chaw, taˍ uiˍ ve chaw hpehꞈ ve. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw k'oˆ ve chaw, hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve ce k'o, nawˬ jawˇmawˇ htaꞈ ca taˇ e ve k'oˆ ve chaw, oˇ maˇ daꞈ maˇ na ve chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ ve leh nawˬ jawˇmawˇ htaꞈ ca taˇ e nyi suh ve ce yoˬ a le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha taˍ uiˍ leh yawˆ yan ve, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ yuˬ leh G'uiˬsha taˇ piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui maˇ ve awˬ yanˇ naˍ liꞈ hk'aˬ ve teˇ yanˇ le daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha piˇ cawˇ ve, G'uiˬsha maˇ piˇ g'a mehˍ le. Ngaˬ hui mui htuiˉ k'ai ve, ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui peuˬ ve awˬ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ k'ai ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha maˇ piˇ g'a. G'uiˬsha k'awꞈ piˇ htaˇ gaˬ laˇ k'o, Liꞈ hpu g'a dawˇ law k'o kaꞈ, oˇ mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ a te htaˇ, kanˉ te huiˍ jaˇ-oˬ ve pa taw, zuhꞈ meuˇ zuhꞈ meuˇ geuꞈ le, teˇ cawˆ g'aw g'a k'o teˇ cawˆ g'aw maˇ g'a, teˇ mehˆ nyi g'a k'o teˇ mehˆ nyi maˇ g'a, awˬ leh meuˇ k'o paˇ g'uiˬ k'aw e caˇ liꞈ hk'oˆ ceh boˆ zuhꞈ e ve, G'uiˬsha piˇ ve awˬ yanˇ k'o oˇ yoˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ cawˇ ve le. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ yanˇ oˇ hk'e le ve chi ngaˬ hui awˬ to hiˉ yuˬ sheˍ leh, G'uiˬsha k'awꞈ piˇ ve k'oˆ laˇ gaˬ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o hk'e leh, oˇ le, maˇ te maˇ hpehꞈ leh, tuˍ suh ve to suh ve a suh k'oˆ ve, oˇ hk'e le ceh ca te tehꞈ ve hk'e le hpehꞈ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw law k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha taˇ piˇ ve leh, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve ce. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve, ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ yuˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve yoˬ tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hk'a hpehꞈ hk'a cawˬ ve teˇ ceuˬ le le chaw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tiˉ yoˬ mehˍ, G'uiˬsha tiˉ yoˬ mehˍ k'oˆ leh k'oˆ g'a ve. Ngaˬ k'oˆ hk'e tiˉ k'ai k'o, ngaˬ k'oˆ cheuˬ ve k'o, ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ toˇ chehˇ sheˍ ve law k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ law k'o, G'uiˬsha yawˆ yan ve chaw maˇ heˆ sheˍ tehꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve kanˉ, chaw yaˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha te tcuh ve awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve, lehˬ G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ chi ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve k'oˆ ve law k'o, hk'aˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ te ve awˬ hpfuhˇ teh ve leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve, ngaˬ hui chi hk'e te ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw hpehꞈ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ ngaˬ hui te chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ, g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ chi ve nyiˇ ceuˬ ngaˬ hui henˇ shiˍ henˇ yuˬ henˇ g'a leh, liꞈ henˇ ve hk'e le, hkawˇ liꞈ henˇ awˬ htaˇ hk'a gaˬ, kanˉ g'a htaˇ hk'a gaˬ te ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ henˇ g'a leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve te g'a ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e le ve cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ dawˇ nyi k'ai peuˬ. Teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˆ ve ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ haꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ to hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a ponˬ peuˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leuˉ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ, nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ k'ai peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, ngaˬ hui nyi ma hpehꞈ gaˇ te gaˇ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo cawˇ caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ taˍ ve hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ laˇ lawˇ laˇ leh, puiˉ la tuˬ te g'a htaˇ hk'a gaˬ nawˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ a tuˬ luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo hk'a biˇ nawˬ naꞈ laˇ-oˆ. Ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, loˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ la awˬ bon piˇ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.